te moana nui o Hiva, ʻo te moana rahi roa aʻe o te ao nei. ʻA 3000 matahiti i teie nei, ʻua fano haere te tahi ʻihitai ʻaravihi mau, mai te fenua Hāmoa e tōna mā, nō te ora atu i niʻa i te ʻaere motu e vai ra i niʻa i teie moana, mā te haʻamau i te nūnaʻa māʻohi. Maoti te ʻite tupuna a te mau tahuʻa vaʻa, e i tō rātou ʻite māiteraʻa i te ʻaru tai mareva, i roaʻa ai ia rātou i te fano haere nā te mau motu atoʻa, nā niʻa i tō rātou mau vaʻa rahi. ʻUa riro te moana ei natiraʻa nō te māʻohi, ʻeiaha roa atu i te hōʻē ārai. I te tau o te poritita ʻEhua Rāʻau, ʻua ʻore teie mau tere, e ʻua taʻa te nūnaʻa māʻohi. ʻAita tō Tahiti, tō Hāmoa, tō Rarotoʻa, tō Rapa Nui, tō Aotearoa, tō te fenua ʻEnata e tō te tahi atu ā nūnaʻa i fārerei faʻahou. Inaha, ʻua morohi teie ʻite tupuna i teie tau. Terā rā, ʻua haʻamata i te faʻahihohia mai e te tahi mau ʻihitai o tei fano nā te moana Patifita mai ia Eric de Bisschop, Francis Cowan, Ben Finney, maoti atoʻa ia Mau Piailug, te hōʻē tahuʻa rahi o te fanoraʻa, nō te fenua Mitoronetia mai, ʻo tei moʻe i teie nei. ʻUa tiʻa iāna i te haʻapiʻi atu e 20 piahi mai ia Nainoa Thompson, tiʻa faufaʻa i te fenua Vaihī, nō te parau o te tereraʻa nā te moana, mā te hiʻo i te mau fetū. I Pōrīnetia Farāni, ʻia au i te mau tere i ravehia e Tahiti Nui Freedom, Upoʻo Tahiti, Faʻafaʻaite i te ao māʻohi, e ʻitehia i te hiaʻai rahi nō te tere nā te moana mai te tupuna. Nā hea rā teie mau ʻihitai e faʻaiho mai i taua ʻite tupuna ra? Nō te pāhonoraʻa, e peʻe atu tātou i te pupu ʻihitai a Faʻafaʻaite i te ao māʻohi. ʻOia hōʻē o nā vaʻa tauʻati tāvaru e hitu. Nā te hōʻē ʻona, ʻo Dieter Paulmann te iʻoa, i hinaʻaro, i ani mai ia Faʻafaʻaite, hinaʻaro ānei mātou haʻamau, e rave mai te hōʻē vaʻa, e faʻaoti ai mātou e haʻamau mai ia Faʻafaʻaite i te ao māʻohi. Tāna noa e ani mai, ʻia haere atu mātou, ʻia tomo atu mātou i roto i te ʻāpaparaʻa o te rahiraʻa vaʻa e hitu, e hitu paʻi o mātou, e nō te pārururaʻa te moana, nō te haere faʻaʻite tō te ao, ʻia pāruru te moana. Maoti te moana tātou teie mahana, e tiʻa ʻia aupuru iāna teie mahana. ʻUa hau te ʻahuru nūnaʻa nō teie moana nui i roto i teie ʻōpuaraʻa, mau nūnaʻa anaʻe teie e fētiʻi nō tātou. ʻUa riro te moana ei taura nō tātou. Te fā o teie nuʻu vaʻa, ʻia haʻaparare faʻahouhia te parau nō te tere, e nō te natinati faʻahouraʻa i te mau nūnaʻa o teie moana nui a Hiva. ʻUa rau te mau faufaʻa tā mātou e ʻaitaui, e te parau o te haʻehaʻa i mua i te moana, ʻaore rā i mua i te mau taʻata atoʻa, te hōʻēraʻa. E rave ʻāmui te ʻohipa, i reira te mau ʻōpuaraʻa atoʻa e manuia ai. Te parau atoʻa nō te autaeaʻeraʻa. Puhi hau te mataʻi nā niʻa nā raro, Faʻafaʻite te vaʻa tauʻati, ʻa tere, ʻa tere, i niʻa i te moana a Hiva. Puhi hau te ʻUa terehia tō mātou mau vaʻa i niʻa i te hōhoʻa o te tīpaerua, hāmanihia e te taʻata ra ʻo Papa Tom Davis nō Rarotoʻa. ʻUa hāmanihia te vaʻa o Te Au Tonga i te matahiti 93 ra, e nō te mea hoʻi ē, ʻua pātūtū mai te mau vaʻa, ʻua haʻamaitaʻihia te hōhoʻa nō te mau vaʻa ʻāpī tō mātou, e nō te mea hoʻi ē, tau ʻāpī tō hoa, ʻua tuʻuhia te mau mauhaʻa ʻāpī mai te taʻere nō te haere i niʻa i te mataʻi. E tē vai atoʻa ra te fare pora. I roto i te fare pora, tē vai ra te vāhi tunu rāmaʻa, e tae atu i te vāhi nō te tāpena, nō te faʻanaho i tō te tere. E tae noa atu te vāhi haumitiraʻa. E nō te mau ʻihitai, e 16 vāhi taʻotoraʻa nō rātou. I roto ia i te mau tino vaʻa. Tē vai atoʻa ra e piti mātini uira, faufaʻa roa nō te tere i roto i te mau uāhu, e tae noa atu i te mau tau mataʻi ʻore. Tē faʻaʻohipa nei taua nā mātini, i te ito mā. Nā te ito mahana e faʻaʻī i taua nā putu uira, nō te faʻatere ia rāua. Te tahi atoʻa, ʻaita e māniania i roto i te miti. Inaha, ʻia ʻite mai tātou, nā te māniania a te mau pahī i roto i te miti, e faʻafifi nei i te mau parāoa. E faʻaarahia i te taʻata ʻia pāruru i te moana. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te pū CRDP i roto i teie faʻanahoraʻa. Inaha, ʻua fānaʻo te tahi piahi i te mau hōhoʻa nō Faʻafaʻite i tua, e ʻua roaʻa i te mau ʻihitai i te faʻaʻite ia rātou i te fā o te tāvaru. ʻUa ani atoʻa te mau tamariʻi i te huru o te mau ʻī o te moana, e i te huru o te oraraʻa ʻāmui, e rave rahi mahana, i roto i te hōʻē vāhi pirihaʻo. ʻAita mātou i tītau terā ʻite, fano nā niʻa i te moana, i roto i te mau taʻata, e maraʻa ia mātou i te haʻapiʻi ia rātou. Terā 16 ʻihitai. E ʻite mātou e ʻohipa hōʻē ā taime. E faʻanahohia e maha pupu taʻata, ʻia tere maitaʻi te raveraʻa. ʻIa tāpupu e tiʻa ai, ʻia ʻore te vaʻa, e te tereraʻa ʻia fifi. Terā ia. Tōʻu tiʻaraʻa i niʻa i te vaʻa, e raʻatira pupu ia. ʻO vau te paoti o nā taʻata e maha. Mai Fakarava e tae atu i te fenua ʻEnata. ʻUa rohi atoʻa mai tāʻu pupu. E vahine anaʻe. E te ʻōmuaraʻa mai tōʻu tiʻaraʻa i roto i te tāʻatiraʻa, i te vaʻa Faʻafaʻite, e ʻihitai noa ia. I muri mai ra, ʻua tuʻu-atoʻa-hia mai te tahi tiʻaraʻa taʻa ʻē nei iāʻu, nō te arataʻiraʻa i te mau ʻōroʻa e tiʻa ʻia ravehia i te mau mahana faʻarevaraʻa ānei, ʻaore rā tīpaeraʻa, atu i terā motu, terā motu. E aha te ʻōroʻa e faʻatupuhia? I te tau mātāmua, te mau parau vaʻa ʻia tere nā te moana, ʻia tīpae rātou i te hōʻē fenua ʻātahi ra, tāpaʻo i reira, e ʻāfaʻi iho ā rātou i terā ʻōfaʻi parauhia ra, marotai, e ō terā. E pūpū rātou i terā marotai, nā te mau mana o te pō. Tā tātou e parau noa ra e hui tupuna ānei, te nuʻu atua ānei. Nō te mea i te mātāmua, mea tiʻaturi roa rātou i te reira mau mana. I teie tau atoʻa paha, ʻua tauiui riʻi ra te tiʻaturiraʻa o te taʻata. I te tāpaeraʻa atoʻa, e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa i te ʻōroʻa fāriʻiraʻa. O ngā ngaru whatiwhati e haruru mai nei. Ki te ao mārama, tīhei, mauri ora. Terā ia, ʻua tuʻuhia tā tātou marotai i te ʻōfaʻi tihi. Tātou fenua hoʻi i faʻanaho mai. ʻIa fano atu mātou nā ʻō nei Maihi, e ʻāfaʻi atoʻa hoʻi te tahi marotai i ʻō. Pauroa hoʻi te mau motu tā mātou e fārerei atu. ʻIa oti, e rave te tāpena i tāna tāpura ʻohipa mā te tauturuhia e te tahi ʻihitai. ʻIa tāpae mātou, e faʻanaho maitaʻi i te ʻohipa. ʻUa ʻite au e tiʻa e hiʻopoʻa maitaʻi i terā mea, terā mea. ʻIa ʻore te vaʻa e fifi. Nāna e ʻuta ia mātou, ʻia pāpū iāʻu, eʻita ʻōna e fati. ʻIa oti, e haʻamanaʻo i te haʻaputu i te māʻa e te inu. I muri iho, e faʻanaho i te parau nō te ea, ʻia vai mā noa tō mātou nohoraʻa pirihaʻo mau. ʻEiaha e maʻihia, e tūtuʻahia. ʻEita e ora vave. ʻIa oti pauroa terā, e haʻapaʻo vau i tāʻu pupu ʻihitai, ʻia māha i te rohirohi. I tua, e hinaʻaro ʻoeʻoe noa mātou i te tāpae i niʻa i te fenua. E ʻia tae i niʻa i te fenua, e hinaʻaro ʻoeʻoe ia mātou i te fano nā te moana. Tē vai ra terā mau ʻōtiʻa moana. Tā te mau tupuna hoʻi i tāpaʻopaʻo mai i tō rātou tau. Mea hiʻo i niʻa i te mau ʻōpape ānei, tē vai ra te tahi mau ʻōpape taʻa ʻē hoʻi o tā rātou ʻite i tō rātou tau. ʻUa ʻite rātou tei hea te vairaʻa. Rotopū ānei i terā motu, i terā motu. E ʻua topa roa rātou te iʻoa, nō terā mau ʻōtiʻa. E rave atoʻa ana te tahi mea, te tahi ʻōroʻa i reira. Te auraʻa, e tāparu. ʻAe, tāparu i teie ʻōtiʻa i te fenua e haerehia atu ra. Piʻi mātou i te mau mana o terā fenua, e fāriʻi mai ia mātou, ʻiriti mai te ʻūputa, e tono mai tō ʻoutou mau taura. E tē piʻi atu ra mātou e, ʻia fāriʻi, e auhoa mai ʻoutou, ā. Te tahi atoʻa fā a Faʻafaʻite, ʻoia hoʻi, ʻia ʻite i te fano nā te moana, mā te faʻaʻohipa ʻore i te rāveʻa GPS. Nō reira i te pō, nā Tua e hōroʻa mai i te tereraʻa, ʻia au i te mau fetū. Nāna e hōroʻa i te mau faʻaueraʻa. Tāku kite nō te fetiʻa nō Havaiʻi mai, nā Pāpā Mao Piailug e ʻāpī mai iāʻu, e Nainoa Thompson. E nāku e haʻapiʻi ia rātou ia Teva, ʻo Matahi. E aha atu ra tā rātou i tāpeʻa mai? E hiti te mau fetiʻa i hitiʻa o te rā, e tape atu rātou i toʻoʻa o te rā. Terā rā, e hiti mai atoʻa te tahi i ʻapatoʻerau hitiʻa o te rā, e te tahi i ʻapatoʻa hitiʻa o te rā. E ʻitehia te fetū e tano nō te tereraʻa ʻia au i tōna hitiraʻa i niʻa i te ʻiriātai. Terā fetū tōna tiʻaraʻa, terā fetū tōna tiʻaraʻa, e i te mau ruʻi atoʻa, ʻua nā niʻa iho noa i te parau. ʻO Hokuleʻa, ʻo tei faʻaʻohipa pinepinehia. Nā Tauhā, te Anaroto, e rave rahi fetū. Maoti ʻoia i tāpeʻa mai ai mātou i te ʻaveiʻa tano. I te pō, e taui noa te fetū arataʻi. E faʻaʻohipa mātou i te ʻaveiʻa tupuna, ʻo tei tātuhaʻahia e 32 aʻe fare. E ʻite mātou, e aha te fetū e tuʻu atu i roto i tēhea fare, e i faʻaʻiteraʻa i te ʻaveiʻa, mā te haʻapaʻo i te ʻarimiti, e te mataʻi, ʻa pipiha ai i te tahi ā fetū arataʻi. I niʻa i te vaʻa nei i vaʻo i konei, ʻa roka ia mātou te haere terā fenua, terā piti, mea haere i Vai, mea haere i Vanuatu, haere Tonga, haere New Zealand, haere Rapa Nui, haere Rarotoʻa, ʻaita e fifi. E ʻore roa mātou e tāpū roa terā ʻite i roto ia mātou. ʻIa rahi te taʻata i ʻite, ʻia mātūtū tātou te ui māʻohi. E pauroa te mau tamariʻi, ʻo terā, tātou te māʻohi, ʻia tāmau tātou tō tātou ʻite tupuna, i reira tātou e ʻite e nō hea mai tātou, e hoʻi tātou.